lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿí we pèmè nv̀mchv̀ng ma dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiqtaq Gvray mòngkà dv̀ngku dvng nvng cø̀ng we kónzàywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiqtaq mvmaq nvng zv̀n í dvshvngò we zúnshì we Gvray mòngkà svng tàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèni dvdvm vjv́nglv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan 5 tut 1 ciq kèní 16 ciq vdòng taq kèní íe. Yadv́ng pv̀n mèpvng Yuda vsvngrì bóy tiq long vl rvt nø Yesu nø Yerusalem svng ngv̀ngv̄m mì. Yerusalem vyv̀ng bv̀ngkà tiqlvp mø kùngjv̀m pungwà long vl nø Hebru kàí Betsaida wa nø tǿò we tiqdø̀m tiq long v̄le. Werì kùngjv̀m nø zàrì nèdè hí zàrì hí wurshìrì luksuk tiqmvdò vyárshì nø tiq pvlong long we svng càò we. Kadø íe wani nø rvtø̀ vhø̀mrà dvgvp vkàngpè ang muqlàng dvzv́r tiq gǿ tiqdø̀m svng làshì daq weí tiq pvlong lúngò kvt kagǿ vzv̀ng vzv́rshìá mì nø ang kapà zà nìgǿ bv̀nv̄me. Weyv́ngø 38 nøng vzà daqì we vsvng tiq gǿ vbáe. Ang vyv́rshì daq we svng Yesuí yv́ng bǿà nø gvzà vlé dø ang zà yv̀ngì we shá bǿà kvt wepè svng angí nà bv̀n mèyǿ ma a lò we. Zà pèí ang svng vtà ngò nø vshaq pèá tiq pvlong lúngò kvt tiqdø̀m svng ngà kaq zv́nglv́m vsvng mvvl. Ngà shøtshøng dvgvp ngà vsvng dvgá svng lè zv́ngshìá mì a lò we. Yesuí ang svng èkùngshì nà pvlù èlv̀ngshì nø èdì a lò we. Welv̀ngí wepè zúmá mì nø ang pvlù lv̀ngshì nø dìá mì. Weni nø nv̀r ni íe. Wervt nø dvbv̀nshaq pè svng Yuda vsvngrìí dèni nø nv̀r ni íe. Nà pvlù lv̀ngshìlv́m dvrá mvvl a lò we. Iwe angí angmaq svng ngà svng dèbv̀n bǿngà pèí nà pvlù èlv̀ngshì nø èdì a lò we. Angmaqí nà pvlù èlv̀ngshì nø èdì èvl pè nø kagǿ íe wa røtnò we. Iwe wesvngø vsvng gø luq nø Yesu gø yǿlshìá mì rvt ang kaq dvbv̀n bǿà pè nø kagǿ í we mvshá bǿà. Wemèpvng nóngvm tìngnu taq ang svng Yesuí yv̀ng bǿà kvt èyv̀ngò nà nø dvbv̀nshaq èíá mì yà mvdv̀m té mvgv̀m we màhúmlv́m rvt akvt kèní mvrà mèwàni a lò we. Vsvng yv̀pè dìá mì nø Yuda vsvngrì kaq ang svng dvbv̀nnv̀m màpè nø Yesuí we dvtāò we. Yesuí nv̀r ni taq yarì wàò rvt nø Yuda vsvngrì ang svng vré mv̀nshìe. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shø̀myøng we taq vkàngpè Yesu nø Betsaida tìnòng shvnvngø 38 nǿng duk zà we gǿ svng dvbànò we yv́ng lúnshìe. Zà gǿí nø ang pà gø wá mvlúnò nìgø vkàngpèí nø dvbv̀nà yv̀ngà we svng shá lúnshìe. Vkàngpè Yesuí wa dvbv̀n lún we svng mòngkà taqkèní nøngmaqí shá lúnìe. Vkàngpè Yesu nø shagóng mvshiq mvshv̀n we wa mvtaq nøt mvcø̀n dvpvt gø kùngaq zíshú í we svng shá lúnshìe. Ya v́m aq vnvtshì we rvtø̀ taq nøngmaq shagóng shiqshv̀nlv́m dvzaqshàì we wa mvtaq Yesuí nø nøngmaqò shagóng nvng nøt mvcø̀n taq shiqshv̀nlv́m dvng èzíshà waì nø vkàngpè Yesu yv́ng røtnímshàí wvng nø vring mvyǿnge. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsøl lòng laq tuq daq. Mòngsvsè dø cúnshì we jejú leq lónò. Nà dèzvshì angpv̀n taq dvgùng gùng lashà. Kàngpèí cvtrì nà vdóng taq laqà. Kàngpè svng ni vrv̀m dèdvmò rùm nvnge. Gvray bv̀nlì rì taq ø nøt nø cv̀n ni rùm nvnge. Shvzøn lv́m rì angpv̀n nø vwà vle. Nø mvtø̀n ni rùm nvnge. Nvnvn tø̄ rvdvp bvnge. O dèzashì dvng taq shvngbeí lashaqò. O shøngshøng we rùm nvnge nà èvl we shvrá taq. Mòngsvcè dø cúnshì we jejú leq lóng nò. Nà dèzashì angpv̀n taq dvgòng gòng lashà. Kàngpèí rvtø̀ rvt kùngà shvrì leq zí. Shvmvtø̀mshì Gvray gvcvtrì nà vdóng taq laqà. Kàngpè svng ni vrv̀m dèdvmò rùm nvnge. Gvray bv̀nlì rì taq ø nøt nø cv̀n ni rùm nvnge. Shvzøn lv́m rì angpv̀n nø vwà vle. Nø mvtø̀n ni rùm nvnge. Nvnvn tø̄ rvdvp bvnge. O dèzashì dvng taq shvngbeí lashaqò. Gvray bv̀nlì rì taq ø nøt nø cv̀n ni rùm nvnge. Shvzøn lv́m rì angpv̀n nø vwà vle. Nø mvtø̀n ni rùm nvnge. Nvnvn tø̄ rvdvp bvnge. O dèzashì dvng taq shvngbeí lashaqò. Artø̀ taq nø døngku dvngnvng cing we shvngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá deni døngku lvmvng taq shóngnøt kuwàng wa we kàgo taqkèní dvshvng mvyǿnge. Shvngkà tashì we vnvm chvngma shóngnøt vzø̀m we vní gø døngku shvzøngshìe wa we nø angníò shóngnøt vzø̀m nø tiqchø̀m tiqgóng svng vrv̄ngshì we tvrà íe. Wedøni shaqré shaqtvng rì taqkèní nøt vrá we tvrà taqø dvkø̀m nø døngku shvzønga we gø v̄le. Welùng nø kadø vcvr we tvrà í ma. Døngku shvzøngshìe wa we tvrà nø shóngnøtò nv̀mlat nv̀ngpv̀n gø íe. Nøngmaq cúnshàì we mònggv̀n yachv̀ng dvpvt nvbvt vní vkyvk vtv̄ng nø shóngnøt íe wa nø kàrurì taq vtv̀nò we gø yv́ng lúnshìe. Vsvng gǿ vrv̀m nø shóngnøt wa lùng svng lún mvyǿ we vsvng rì wa íe. Vsvng rìò shóngnøt svng vtoshì mvyǿe. We shóngnøt nø pv̀ng yv̀ng ngv̀ng døng dvzv́r mvyǿe. Tiqkvtkvt shóngnøt cø̀mri we lùng nø rvtø̄ angdungcè taq dvtnv̄m nø vcv̄l we gø gvzà vl we svng yv́ng lúnshìe. Angpè angmè shaqré shaqtvng rìí dvtú nø døngku shvzønga we døngkurì taq gø tiqmaq nø we døngku shóngnøt vzø̀m nø mòngzø̀ng vl we døngkurì gvzà vl we døni tiqmaq nø vcv̄rv̄m we gø yv́ngshìe. Welùng nø vní gǿò shóngnøt tiqlvp kèní vcvtv̄m we rvtø̀ kèní pv̄ngshì we tvrà í we svng yv́ng lúnshìe. Shóngnøt wa we taq nøt mvcø̀n tiqgùng kølshìrà tiqlùng ku gø í we rvt vdèò rvmjà shóngnøt vzø̀m we døngku pè døngku mè nvng gø rvtø̀ vrv̀m shvrv́m shvráshìlv́m nøt vtokelv́m cíngshá akélv́m wa we nø shóngnøt kowàng tiqlùng ngv̀ng dønglv́m dvpvt laqni vkyvk we íe. Shóngnøt wa weò kùngà nø mònggv̀n taq zaq vtv̄ng we nònggùn kùngà gø íe wa nø shø̀nkà vl we íe. Shóngnøt wa lòng taqkèní pà gø wá dv́ngshì we íe. Vsvng tiq gǿ taq shóngnøt í mvrà chutna lún we dø shóngnøt kèní dvzøm dvzit we mvkoq dvdí we tvrà shvngbe svng wá lún we íe. Wervt shóngnøt kowàng wa lòng døngku vdùng taq tiqdvciq ngv̀ng dønglv́m dvpvt wa we nø tiq gǿ nvng tiq gø døngku pè døngku mè ní nø kadvgvp gø shvrv́m shvráshìlv́m nøt vrá nø vzø̀mlv́m cíngshá kélv́m bvnchvtrì vrv̀m taq vrashì nø nøt vzø̀mlv́m nø mvdø̀ng í we rvt døngku vdùng taq tiq gǿ nvng tiq gø tasv̀ng kà táā ke nø shóngnøt kowàng vdùng taq ngv̀ng døng dø vzø̀m lúnlv́m dvtøt tvlē we yayv́ng nvròe. Shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng oqà. Vkvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywà tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m waí RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Rvgaq cv̀mchv̀ng nvng dí daqì, rvgaq taq dvshá mvhø, cv̀mzaqcè rìó mvrá rvt, wurgáng taq angshí yà ngì. O Kristu Yesu ang shóngnøt te. Nvrø̀m dòng mèsì yø o gø, nøngmaq dvpvt ang zíshì yv̀ng, yadv̀ng te gø we shóngnøt svng, vná, vnná í ma. Kristu Yesu mèsì daq yø̀lì. Mvrà nvl we Gvray angcè, mvrà dvpvt ang gv̀nshaq zí kv́mshì nø. Ring vkvng we chutchvng bv̀nlì dvpø̀ màdò shóngnøt ni èzí yv̀ngshà. Rø mvtø̄mshì angó shóngnøt angni angyaq rvtø̀ vrá. Chutchvng we bv̀nlì dv́ng yv́ngà, muqlàng svng ang tv́ng yv́ngì, Gvrayò bv̀ngpà yv́ng rúng nø, nøngmaqò mvrá rì rvt, lìmà dvbvng pè Yesu íe. Mvrà mvl we Gvray angcè, mvrà dvpvt ang gv̀nshaq zí kv́mshì nø. Ring vkvng we chutchvng bv̀nlì dvpø̀ màdò shóngnøt ni èzí yv̀ngshà. Rø mvtø̄mshì angó shóngnøt angni angyaq rvtø̀ vrá. Mvrà mvl we Gvray angcè, Ring vtvng we chutchvng bv̀nlì dvpø̀ màdò shóngnøtni èzí yv̀ngshà. Rø mvtvngshì angó shóngnøt angní angyà. Ngà nònggùn í mvtvngò wvngò we bv̀nlì. Døng we tvrà hwang taq mvjòr nø shvsvng ke. Muqlàng zvng kàngáng shø̀n. Jòr nònggùn rì ngà svng èzø̀ng dvngà. Kadø wa gø mvshvngshø̀ng we ngà lvpat gvray yadø bvngà. Dvshà mvhøt dvgvp nø yòr nø bùm ke. Ngà lvpat yønvng rì vrūm nø svratø muqlàng svng kàngáng shø̀n. Ngà shø̀n nvng mèyv̀ng ngà kàng bèyà. Vzv̀ng kàdìlv́m kùng ngà mvdv̀ng gvray yà ìshø̀nlá. Ngà mvsø̀n dòng kèní góng e gvray yà. Góng we kà svng tv̀n vshú gvray pè a. Nà mèbani ngà pv̀n nø vhung í wa lvpat mè. Ngà vdòng we vdà nø angkvng èwàshì daq. Dvcì vrv̀m gvray nvng vl mvyø̄. Dvshà mvhøt dvgvp nø yòr nø bùm ke. Ngà lvpat yønvng rì vrūm nø svratø muqlàng svng kàngáng shø̀n. Ngà shø̀n nvng èyv̀ng ngà kàngáng pè yà. Vzv̀ng kàdìlv́m kùng ngà mvdv̀ng gvray yà ìshø̀nlá. Ngà mvsø̀n dòng kèní góng e gvray yà. Góng we kà svng tv̀n vshú gvray pè a. Nà mèbani ngà lvpat nø vhung í wa lvpat mè. Ngà vdòng we vdà nø angkvng èwàshì daq. Rvtø̀ vrv̀m gvray nvng vl mvyø̄. Ngà mvsø̀n dòng kèní góng e gvray yà. Góng we kà svng tv̀n vshú.